Vanad meremehed, kes igapäevaselt merd sõitsid, pidid ikka teadma, kuidas tuult endale soodsaks teha, et oleks kergem merel käia. On teada, et kihelkonna ja Sõrve mehed, nemad olid käinud surnuaial ristisid pööramas, et tuul nende taga oleks. Aga on teada ka seesuguseid mehi, kes leidsid metsast mingisugused puud ja sidusid nende ladvad kokku ja siis oli tuul nende poolt. Ja nõnda juhtus ka ühe Ruhnu mehega, kes oli Sõrve äärde jõudnud ja ta pidi just parasjagu sõitma Riiga, aga tuul oli vastu. No vot siis tema läkski metsa, sidus 2 kaselatva omavahel kokku ja võttis ühelt Sõrve mehelt kindla sõna, et sina pead need puud lahti laskma, kui ma Riia alla ära olen saanud. Ja sõitiski Ruhnu mees randa ja hakkas purjetama, tõstis purjed üles ja Riia poole teele. Ja kui Sõrve mehel oli mõnda aega mööda läinud, siis lasi ta kaseladvad lahti. Ja ennäe imet, juba mõne aja pärast jälle oli see sama Ruhnu mees Sõrve ääres väljas, sinine jutt taga. Ruhnu mees hakkas Sõrve mehega taplema. No mille pärast sa pidid need kaseladvad nii vara lahti laskma, enne kui ma Riia alla jõudsin? Ma olin alles poolest ees. Sõrve mees lubanud järgmine kord kauem hoida. Ruhnu mees läks uuesti metsa, sidus ladvad kokku ja läks uuesti teele. Sõrve mees oodanud nüüd tükk aega enne, kui kaseladvad lahti lasknud ja oodanud siis veel teise tükk aega veel ja 3. tükk aega veel ka ja siis lasknud lõpuks ladvad lahti. Ja siis ei olnud enam Ruhnu meest kusagil näha. Ju ta oli ikka Riiga ära jõudnud. Vot sellised vägevad mehed olid need vanad meremehed, tuulepöörajad.